إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره. Хастам бар Далла ду. Оцу Далла хастам бо вай. نحمده бохуш, Далла хастам бо вай. ونستعينه, Деле гӀо хьоха вай. ونستغفره, Деле гечдар доьху вай. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا, вай Делаца ларло вай догӀмийн вонашех. ومن سيئات أعمالنا, вай вон Ӏамалех а Делаца ларло вай. من يهده الله فلا مضل له, Дала бусалба динехь дӀанисвинарг, иза цхьамма а тилор вац, и тило цхьа а вац. ومن يضلل, Дала тилийнарг, فلا هادي له, и нисван стаг вац. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. Ас тоьшалла до Дела цхьаъ хиларца, шеца накъост а воцуш. وأشهد أن سيدنا نبينا محمدا عبده ورسوله. Ас тоьшалла до Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Делан элча хиларца, Делан лай хиларца, صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цуьнан доьзалшна, цуьнан асхьабашна, цуьнан суннатана тӀехь мел болуш болчарна къематде кхаччалц. Вайна а, цаьрца санна. Пайхамаршна, Делан салам хуьлда цунна, дин а цхьаъ ду. Церан кхайкхар а цхьаъ ду. Церан кхайкхар Дела цхьаъ варе ду, ла илаха иллаллах бохуш долуш. Церан дин а Дела цхьаъ вар ду. Дала мел бахкийтина пайхамарш, Делан салам хуьлда цунна, уьш Дела цхьаъ варе кхойкхуш баьхкина бу. Веза хилла волчу Дала Адам-пайхамар кхолла а кхоьллина, иза лаьтта тӀе воссийначул тӀаьхьа, цуьнан доьзал, цуьнан зуррият 1000 шо дӀадаьлла, Дела цхьаъ веш болуш. Юха 1000 шо даьллачул тӀаьхьа, юха Дела цхьаъ вар тӀера, Делаца накъосталле бовлла. ТӀаккха Веза хилла волчу Дала уггар хьалха ваийтина хилла волу пайхамар элча Нухь-пайхамар ву, Делан салам хуьлда цунна. И Нухь-пайхамар Веза хилла волчу Дала уггар хьалха ваийтина волу элча ву иза, Дела цхьаъ варе кхойкхуш. Уггар хьалха ваийтина элча Нухь-пайхамар ву, Делан салам хуьлда цунна. Уггар тӀаьхьа ваийтина элча иза Мухьаммад-пайхамар ву, Делан салам хуьлда цунна. И Мухьаммад-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу хьокъехь Веза хилла волчу Дала боху: هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم. И Дела ву иза боху, ша дешаза болчу нахе элча вахийтина хилла волу. И элча а вахийтина цаьрга, и дешаза хилла болу нах, оцу дешаза болчу нахана йоза а Ӏамийна, тӀаккха оцу нахана тӀе Къуръан доссийна, оцу нахана Къуръан Ӏамийна, оцу Къуръан санний и нах цӀанбеш. И Къуръан царна Ӏама а деш, оцу Къуръан чохь долу говзалла а, хьикмат а оцу нахана Ӏама а деш. Уьш хиллехь а, и Къуръан доссадале хьалха тилар чохь. Къуръан доссадале хьалха тилар чохь хилла дера. 300 сов, 360 сов жаӀар. ХӀора жаӀаре шайн цӀе а йолуш, хӀора жаӀарана шен иштта цхьа функцеш йолуш, беш белхаш бу бохуш, иштта цара шайгара адамо кхолла а кхоьллина, и оцу жаӀаро деш белхаш ду уьш бохуш дуй, и белхаш оцу жаӀаршна тӀе а дехкина, тӀаккха оцу жаӀаршка деха а доьхуш, гӀо а доьхуш. ЧӀогӀа галдаьлла хилла цу заман чохь адам. ТӀаккха и галдаьлла хилла долу адам а Веза хилла волчу Дала пайхамар ваийтина, царна тӀе Къуръан доссийна. Оцу Къуръан санний уьш, Къуръан царна Ӏама а деш, оцу Къуръан санний и нах нисбеш. Веза хилла волчу Дала боху: «ونفس وما سواها». Ша дегӀ а кхоьллина боху, Адам-пайхамар Веза хилла волчу Дала кхоьллина. И Адам-пайхамар Дала кхолла а кхоьллина, иза хазачу суьрта тӀехь дӀанисвина боху. Дала: «ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر». Адам-пайхамар Веза хилла волчу Дала ша кхолла а кхоьллира боху, иза чӀогӀа хаза суьрта тӀехь дӀа а нисвира боху. Иза сурат Шамсехь. Юха кхин а боху Веза хилла волчу Дала кхечу аятехь. Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, берий оха сий дира боху. «ولقد كرمنا بني آدم». Адам берий сий дира оха боху Веза хилла волчу Дала. И Адам бераш кхидолчу халкъал даздира ша, кхидолчарал сий долуш кхоьллира ша Адам бераш. «ونفس وما سواها», Веза хилла волчу Дала ма боху, дегӀ а кхоьллира оха боху, иза Адам-пайхамар Дала кхоьллина. И дегӀ а чӀогӀа хаза куьртехь, хаза суьртехь дӀанисвира ша. Юха оцу дегӀана: «فألهمها فجورها وتقواها». Оцу дегӀана ша дагатесира боху. «فجورها وتقواها». Делах кхерар а оцу дегӀана дагатесна ду Дала, тӀаккха Ӏеса хилар а оцу дегӀана дагатесна ду Дала. «فألهمها فجورها وتقواها». ТӀаккха Делах кхерар а адам шен дегӀаца санна ду, тӀаккха Далла Ӏеса хилар а адам шен дегӀаца санна ду, и ши хӀума адам дегӀаца санна ду. Оцу адамо ша дӀанисдан деза, шена лууш дерг дара и. Нагахь санна ша дакъазавала лууш велахь, Далла Ӏеса хила болчу оцу некъанах дӀагӀур ду и адам, нагахь санна шена декъала хила лууш велахь, Дела реза волчу некъанах дӀагӀур ду и адам. И Дела реза волу некъ а Веза хилла волчу Дала оцу адамна хьагайтина бу, иза Дела цхьаъ вар ду. Дала бахкийтина болу пайхамарш, Делан салам хуьлда цунна, хьадеанарг ду-кх иза. Адам-пайхамар тӀера дуьйна, Нухь-пайхамар тӀера дуьйна, цара хьадеана ду-кх иза. Ялсамани чу буьйцуш болу некъ, Дела реза волуш хила болу некъ. Оцу Адам-пайхамарна, и Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, галваккха, и оцу Далла тӀе буьйцуш болчу некъа тӀера и Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дӀахьовзо дуй биъна чӀагӀо йина ду-кх иблис. Иблис ду. Цуьнан эскар ду, цуьнан бӀо бу. Цуьнан эскар, цуьнан бӀо, иза жинаш юкъехь ду цуьнан эскарш, адамашна юкъехь ду цуьнан эскарш. Адамо сурат Ихлас доьшучу хенахь, сурат доьшучу хенахь, сурат Нас доьшучу хенахь, «قل أعوذ برب الناس» аьлла доьшу, со Делаца ларло, адам кхоьллина волчу, адам кхобуш волчу Делаца ларло со. «ملك الناس», нехан паччахь хилла волу Делаца ларло со. «إله الناس», наха оцу шена олалла деш хилла волчу Делаца ларло со. «من شر الوسواس الخناس», шайтӀано гӀо дагатуьйсуш долчу хӀуманах. «الذي يوسوس في صدور الناس», оцу нехан дегнаш чу и гӀо хӀума дагатуьйсуш долу шайтӀан васах. «من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس», боху Веза хилла волчу Дала. Жинех а, адамех а хилла долу шайтӀанех ларло со Делаца. Жинех а, «من الجنة والناس». И шайтӀанаш жинех а ду, адамех а ду. Адам, Дела цхьаъ веш доцуш долу адам, Делан некъа тӀера дӀагӀерташ хилла долу адам, Далла Ӏеса хуьлуш долу адам, иза дерриге а шайтӀа. И шайтӀанаш ду-кх Дала Къуръан чохь аьлларш: «من الجنة والناس», жинех а, адамех а хилла долу шайтӀанех Делаца ларло со аьлла. Джинаш ша адамашна гуш дац дуьнен чохь. И адамаш санна Дала кхоьллина синош ду и джинаш. ТӀаккха адамашна ца гархьама Дала кхоьллина синош дан ма дай уьш. Оцу джинашна, оцу адамашна Дала тӀедиллинарг Дела цхьаъ вар ду. Ла илаха иллаллахӀ аьлла. Ла илаха иллаллахӀ Мухьаммаду расулуллахӀ аьлла. Оцу адамана дагадесна боху Веза хилла волчу Дала ша кхоьллина долчу адамана. فألهمها فجورها وتقواها. Оцу адаман дакъаздалар, Ӏеса некъ а цунна дагатесна бу боху, цунна бовзийтина. ТӀаккха Дела реза волу некъ а оцу адаман бовзийтина бу ша боху. Адам ша, ونفس وما سواها. И дегӀ ша кхоьллина боху. И дегӀа нисдина хьекъал, куц, бӀаьргашна сагар, лергашна хазар, матта дуьхьал дӀалелош, дӀалело мотт, кхетам, дог адаман Дала делла. И адам ша хьоьжучу халкъал ша даздина, цийдина оцу адаман. Оцу адамана, оцу джинна Дала Ӏибадат дар тӀедиллина. Оцу адамо ша тӀелаьцна и Ӏибадат. Оцу адамо ша тӀелаьцначул тӀаьхьа бен Дала оцу адамана и Ӏибадат тӀедиллина дац. Веза хилла волчу Дала ма боху: ولقد عرضنا الأمانة على السماوات والأرض. Оха, боху Веза хилла волчу Дала, оха кховдийра, боху, الأمانة. И Ӏибадат оха кховдийра, боху Веза хилла волчу Дала. ولقد عرضنا الأمانة على السماوات والأرض. Стигалнашкий, латтанашкий. ХӀай стигалнаш, хӀара Ӏибадат ду, хӀара Ӏибадат аш шена дой, аьлла, Дала кховдийра боху. Стигалнашка а кховдийра боху, латтанашка а кховдийра боху, والجبال, ламанашка а кховдийра боху, хӀара Ӏибадат дой аш шена? فأبين أن يحملنها. И стигалнашший, латтанашший, ламанаш духкуьйтура боху. И Ӏибадат оха лелалур дац тхоьга, хӀай Дела. Оха тӀелаьцчи, и лелалур, тхоьга ца леладаларна кхоьру тхо аьлла, оцу стигалнаш, латтанаш, ламанаш и Ӏибадат тӀе ца лецара боху. وحملها الإنسان, адамо тӀелецара и Ӏибадат. Адамо, Адам да, Адам пайхамар бен дуьйна, оцу адамо и Ӏибадат тӀелецара. وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. И адам шен дегӀана зулам дина хилара иза, и Ӏибадат дар тӀелацар бахьана долуш. Оцу адамо ша лаьцна и Далла Ӏибадат дар тӀе. ТӀаккха и Ӏибадат оцу адамо шена тӀелаьцначул тӀаьхьа, Веза хилла волчу Дала оцу адаман билгал бира: فألهمها فجورها وتقواها. Оцу адаман довзийтара, Дела реза волу некъ а оцу адаман бовзийтара, Дела реза воцуш волу некъ а оцу адаман бовзийтара. قد أفلح من زكاها. Ма декъала хилла боху и дегӀ, шен дегӀ цӀандинарг. Муха цӀандина? Оцу Делан новкъа тӀе а ваьлла, и дегӀ шен цӀандинарг. وقد خاب من دساها. Ма дакъазваьлла боху шен дегӀ бехдинарг, Дела реза воцчу некъа тӀера дӀа а ваьлла. ДегӀ, Веза хилла волчу Дала Адам пайхамар кхоьллина. ХӀоппарх кхоьллина. ХӀокху дуьненах, хӀокху дуьненах кхоьллина Веза хилла волчу Дала Адам пайхамар хӀоппарх кхоьллина. Дуьнен чохь долу латтанаш маьӀ-маьӀнера, дерриг латтанаш хьа а эцна, дуьнен чохь долу хишех и поппара хьакха а хьаькхна, тӀаккха оцу поппарх Веза хилла волчу Дала Адам пайхамар кхоьллина. Адам пайхамар кхоьллина винчул тӀаьхьа, поппарх винчул тӀаьхьа Веза хилла волчу Дала цу чу са а дахийтина, и денвира. И адам а лаьттах кхоьллина долу, и дегӀ а дуьненах кхоьллина ду, и дуьне дезаш ду. ТӀаккха оцу дегӀана Дуьнен чохь атта долу хӀума, дуьнен чохь хьан дуккха ваха лаьа адаман, дуьнен чохь дуккха даьхни гулдан лаьа, дуьнен чохь иштта дуккха даьхни ша гулдинчул тӀаьхьа дуккха шен тайпа хила лаьа, дуккха гергара нах хила лаьа, дуккха доьзал хила лаьа. Юха цхьа дуьнен чохь я цхьа даржехь хила лаьа, дарже хьала мел ваьлли, лакха дарже мел ваьлли, алссам и дарж хьа а лаьцна, и дарж шен кара деанчул тӀаьхьа юха и дарж алссам шен карахь латто лаьа. И хӀора адамана дезаш хӀума ду иза. И адам Дала оцу лаьттах кхоьллина хиларе терра, дуьненах и адам кхоьллина хиларе терра, и дуьненан хӀума дерриге а оцу адам дегӀана дезаш ду-кх. ТӀаккха оцу адам кийрахь долу и са, Дала и синош шена дуьхьал далийна, и синош Дала дуьнен чу даха а дахале, оцу синошка ша цхьаъ вайтина ву. «ألست بربكم؟ قالوا بلى أنت ربنا». Адам синош дуьнен чу дахале хьалха Дала цхьа а хӀума дега шена кхоьллина дац, цхьа а хӀума Дала цхьана хӀуманна пайденна бен кхоьллина дац. ТӀаккха ша адам кхуллучу хенахь, и адам синош дуьнен чу а дахале, веза хила волчу Дала оцу адамига чӀагӀо яйтина, дуй бууш, чӀагӀо яйтина, муха яйтина? «ألست بربكم», аьлла веза хила волчу Дала. «Со шун Дела вац», аьлла, Дала хьакхар дина, ву со шун Дела я вац со шун Дела аьлла. Адам синошка Дала хаттар дича, «بلى», бакъ ду, «أنت ربنا», хьо тхан Дела ву, аьлла, дуьнен чу довлаза долу синоша Дела цхьаъ вина ду. ТӀаккха дуьнен чу девллачул тӀаьхьа, «فإن خير الزاد التقوى». Делах кхерар кхача уггар дика кхача бу боху веза хила волчу Дала. ТӀаккха ша кхоьллина долу и адам, дуьненах кхоьллина долу адам, дуьненан хӀума деза оцу адаман, оцу дегӀан хӀун деза? Дуьненан хӀума деза цунна. ТӀаккха оцу дегӀан кхача а бу. Кхача хӀун кхача бу? Яа хӀума, пхи малар, садаӀар, дегӀе садаӀийтар, дӀавижар, иза оцу дегӀан кхача бу. ТӀаккха хьан кийрахь, оцу адам кийрахь долчу са Дала кхоьллина ду. Оцу сана, оцу дегӀан боцуш болу кхин кхача бу оцу сана бан, сана хила везаш. ХӀун? «فإن خير الزاد التقوى». Оцу сина кхача Делах кхерар бу. Оцу кхачанаш юкъехь кхача болу яа хӀума ю иза, оцу юкъачу хӀуманашлахь уггар дика яа хӀума Делах кхерар. Делах кхерар кхача, оцу адам кийрахь долуш долчу сана и Делах кхерар кхача оьшуш бу. ТӀаккха и Делах кхерар кхача адамо шен дегӀ цӀандарца. Муха цӀандарца? «بالخوف من الله», Делах кхерарца. Делах кхерар. Жабраил-малик, пайхамарна тӀе а деана, Делан салам хуьлда цунна, хаттар дина: «ХӀай Мухьаммад, дийцахьа суна, бусалба динах лаций?» – аьлла. Пайхамара аьлла, Делан салам хуьлда цунна: «Бусалба дин бохург ахьа, ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадун расулуллахӀ аьлла, Дела цхьаъ веш, Мухьаммад-пайхамар бакъвеш, ахь тоьшалла дар цхьаъ ду хьуна. Ахь дийнахь пхиъ ламаз дар шолгӀаниг ду хьуна. Ахь хьайн даьхни тӀера закат даккхар кхоалгӀаниг ду хьуна. Шарахь цкъа мархий цхьа бутт кхабар, фарз марха бутт кхабар доьазалгӀаниг ду хьуна. Хьайн ницкъ кхачахьа, хьаьжда вахар ду хьуна», – аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, жоп делира. «Хьо бакълуьй», – элира цо. ШолгӀа хаттар дира: «Ийман бохуш дерг хӀун ду дийцахь? Бусалба диний варрий, ийманий варрий тайп-тайпана дуй, вайна хууш ду иза. Бусалба диний вар ла илаха иллаллахӀ, Мухьаммадан расулуллахӀ аьлла, Ткъе ламаз деш верг, мархий бутт кхобуш верг, шен даьхни тӀера закат доккхуш верг, шен ницкъ ма-кхеччина цкъа хьаьжцӀа воьдуш верг, иза бусалба дине вар ду, бусалба дине вар адамо шен дегӀа санний деш хӀума ду иза. Шен дегӀа меженаш санний деш хӀума ду иза. ШолгӀаниг хӀун ду? Иймане вар ду. И иймане вар адам дагца хуьлуш ду иза, адам хьекъал санний хуьлуш ду иза. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀора шу дегӀа санний цхьа меже ю, и меже мегаш хилча, дегӀ мегаш хуьлу. И дог ду аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Цхьана дикачу наха аьлла, хӀора адам санний ши меже ю, и ши меже, оцу шина межено и адам хаза деш ду, оцу шина межено и адам эрча доккхуш ду аьлла. ХӀун ши меже ю аьлча, иза дог ду, оцу даг тӀера дӀалуьйш болу, даг тӀехь дерг хьайн маттахула дӀадуьйцуш болу, и мотт бу. Дог цӀена а долуш, мотт хаза луьйш хилча, оцу адам дегӀ са, оцу дегӀо, оцу даго, оцу матто хаза до. И дог а боьха а хилча, тӀаккха боьха дӀалелош мотт хилча, оцу маттой, дагой и дегӀ са бех до, эрча а до. И ши меже ю, дегӀ а, дог. ДегӀ хаза деш доггий, моттий, дегӀ эрча доккхуш доггий, моттий бу аьлла. Иза Ӏеламнехан дешнаш ду уьш, тӀаккха пайхамар дош а, Делан салам хуьлда цунна, дог ду аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха Делах кхерар оцу даг тӀера хуьлуш ду. ШолгӀа пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, пайхамаре дина долу хаттар а, иман дилларх лаций дийцахьа шена аьлла. Иман диллар хӀун ду аьлча, адам тешар, даг санний тешар ду. Хьаннах тешар? Дела цхьаъ хиларх. Ша цхьаъ волуш кхоьллина ду-кх Дала. Ша цхьаъ волуш кхобуш ду Цо. ТӀаккха Ша цхьаъ волуш кхоьллина а хилча, Ша цхьаъ волуш кхобуш хилча, оцу цхьаъ волчу Далла Ӏибадат дар. Веза хилла волчу Дала ма ца аьлла, Ша хӀара халкъ Ӏалам кхуллучу хенахь, Ша маликашкара гӀо дийхира Шега, я пайхамаршка гӀо дийхира Ша, я эвлаяашка гӀо дийхира Ша, я гӀазоташка гӀо дийхира Ша, я дикачу нахе гӀо дийхира Ша. Веза хилла волчу Дала аьлла ма дац. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. Веза хилла волчу Дала ма боху: لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس. Стигалнаш, лаьттанаш кхолларна адамаш кхолларал доккха ма ду, боху Веза хилла волчу Дала. Стигалнаш, лаьттанаш Веза хилла волчу Дала ялх дийнахь буьйсанна кхоьллина боху. ТӀаьххьара сохьтехь Адам-пайхамар кхоьллина боху. ТӀаккха и стигалнаш, лаьттанаш кхоллар أكبر من خلق الناس, адамаш кхолларал доккха ду и боху. ТӀаккха Ша кхоьллина долу адамаш, оцу адамашна юкъехь бу и пайхамарш а, оцу адамашна юкъехь бу и эвлаяаш а, оцу адамашна юкъера бу и гӀазоташ, оцу адамашна юкъера бу и дика нах а. Уьш муха хилла? Пайхамарш Веза хилла волчу Дала шаьш цӀе тоьхна бу. Пайхамарш боцурш кхиберш адамо ша еш йолчу Ӏамал санний Делан гергара хуьлуш ву. Вай къамел дӀадолочу хенахь, сурат Шамсехь вай хьахийна долчу оцу Къуръан аятехь ма боху: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها. И дегӀ кхоьллина ша боху, и дегӀ дӀанисдина ша. Юха оцу дегӀан дагадешна ша боху, ша реза волу некъ а цунна бовзийтина ша боху, ша реза воцуш волу некъ а оцу дегӀан бовзийтина ша боху. Ша реза волу некъ а хьалаьцна оцу некъа тӀехь ша дӀанисвелларг иза шен гергара стаг ву, иза шена везаш стаг ву. Ша реза воцуш болу некъ а ша цунна бовзийтина боху, и ша реза воцуш болу некъ хьалаьцнарг, иза ша реза воцуш верг ву, шена шайтӀан некъа тӀеваьлларг ву. Джабраил-малико, Делан салам хуьлда, пайхамаре дина долу шозлагӀа долу хаттар: ийманах лаций дийцахьа аьлла. Ийман бохуш дерг Делах тешар ду. Муха теша везаш ву? Дала кхоьллина ду. Дала кхобуш ду. ТӀаккха Дала кхоьллина а хилчи, Дала кхобуш хилчи, и Дела цхьаъ варий, оцу цхьанна Ӏибадат дарий. Керста наха а боху, Веза хилла волчу Дала Къуръан чохь масалш далочу меттехь, дуккха а меттигашкахь, керста нахе ахь хаьттича боху, хӀара Ӏалам хьан кхоьллина аьлчи, Дала кхоьллина эр ду хьуна цара. Делахь, Далла Ӏибадат ца до цара. Ткъа бусалба наха Дала шаьш кхоьллина, Дала шаьш кхобуш дуй хаа хууш болчу бусалба наха оцу Далла Ӏибадат дан, цӀена Далла Ӏибадат дан дезаш ду, Делаца накъост вар доцуш. Оцу адаман дагатесира ша боху, адаман довзийтира ша боху, шена тӀебогӀуш болу некъ. Оцу шена тӀебогӀуш болчу новкъа тӀеваьлларг шен дегӀ цӀандина цо. Шена тӀебогӀуш болчу некъа тӀера дӀаваьлларг шен дегӀ бехдина цо. Шен дегӀ цӀандар Делах кхерарца. ТӀаккха Деле иман диллар, Делан маликашка иман диллар, Делан пайхамаршка, элчанашка иман диллар, Дала доссийначу Къуръане иман диллар, Делан кхел, Дала, Делан кхел бохург, Дала хӀокху дуьнен чу мел даьккхина долу хӀума, дуьнен чу мел даьккхина долу са цхьа шен хан тоьхна ду. ХӀокху хенахь дуьнен чу дер долуш, хӀокху хенахь дуьнен чуьра дӀадер долуш аьлла, оцу адамо, оцу сано оцу дуьнен чохь йоккхуш йолчу ханна, цунна Дала оцу дуьнен чохь рицкъа а яздина цунна, декъала хилар, дакъаза валар а яздина цунна, мел хан йоккхур ю а яздина цунна. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, бер ненан кийрахь а долуш, ненан кийрахь долчу хенахь оцу беран чу са кхуллучу хенахь, са кхоллале, диъ дешна санний омра ду боху оцу беран, диъ дешна санний. Дуьнен чохь мел даха лаьа хьуна, дуьнен чохь мел рицкъ даа лаьа хьуна, дуьнен чохь дакъаза вала лаьа хьуна, дуьнен чохь декъала хила лаьа хьуна аьлла. Оцу деа хӀума, и диъ хӀума, оцу деа хӀуманах, оцу деа хӀуманна санний, оцу веза хилла волчу Дала оцу беран тӀе малик догӀийти, оцу деа хӀуманна санний омра деш ду. И меттехьа шена хӀоккхул ваха лаьа, шена хӀоккхул дуьненан рицкъ даа лаьа, шена декъала хила лаьа, я дакъаза ваьлла хила лаьа аьлла, и хӀумаш оцу сано къастош ву. Адамо боху дикачу наха, дуьнен чохь адамо мел дукха бахамаш гулбар. Цо и дерриг бахам, и дуьнен чу дӀаваьллачул тӀаьхьа буьсуш бу иза боху. ТӀаккха цунна яздина хилла долу рицкъа, цо диънарг, цо тӀедоьхнарг ду боху. ТӀаккха къематдийнахь цунна карон дерг, цо оцу къематдийнахь шена дӀадиллинарг. Къематдийнахь дӀадиллинарг муха ду? Нагахь санна оцу адамо дуьнен чохь ша гулдина долчу рицкъанах шена тӀаьхьало йолуш, шен дукъой, къематдийнахь цо пайдехь цунна хӀума динехь, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, лелаш долу сагӀа, лелаш долу сагӀа, цхьана бусалба нахана пайдехь цо цхьа хӀума дан а дина дитинехь, я дита доьгӀнехь, я хи даьккхинехь, я некъ биллинехь, я маьждиг деш дакъа лаьцнехь, я маьждиг динехь, я маьждиг чохь дуй, Ӏилма Ӏамош болчарна дуй, Къуръан жайна эцна, и охьадиллинехь маьждиг цӀарах. Я мискачу нахана дуй цхьа иштта пайдехь цхьа хӀума дан а дина, оцаьргара иштта тӀаьхьалонна цо цаьрга пайда а оьцуш лаьттур долуш цхьа Ӏилма, я цхьа дуьненан Ӏилма, я къематден Ӏилма, Ӏилма дерриге Делера ду. ТӀаккха и Ӏилма адамо шена дуьненна а, эхартна а пайдехь долуш лелийча, дуьненна а, эхартна а пайдехь ду иза. ТӀаккха цо Дела реза воцуш долчу новкъа тӀедаккхахь, иза Дела реза воцуш ду. Юха оцу Делан кхелах тешар, къематдийнах тешар, аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, жоп делча, хьо бакъ вуй, элира Жабраил-малико. Юха хаттар дира цо. Дика дарх лацийта деза шена. Дика дар ахь хьайн Далла Ӏибадат дар ду. И Дела хьайна гуш волуш санна, и Дела хьуна ца гахь а, оцу Далла хьо гуш ву хьуна. قد أفلح من زكاها. Шен дегӀ цӀандинарг ма дегал хилла и боху. وقد خاب من دساها. Шен дегӀ бехдинарг ма чӀогӀа дагӀадваьлла и боху. Веза хилла волчу Дала: فإياي فارهبون. Шех кхера, ша кхоьллина ду шу, ша кхобуш ду шу, ша Ӏалашдеш ду шу ма боху. إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. ШайтӀано шуна дагатуьсу хьуна боху. ШайтӀан эскар ду элира вай, шайтӀанаш жинашна юкъехь а ду эскар, шайтӀан эскар. Адамашна юкъехь а ду и шайтӀан эскар. من الجنة والناس, адамех а, жинех а долчу шайтӀанашех Делаца ларло, аьлла сурат Нас тӀехь Дала омар деш: قل أعوذ برب الناس ала аьлла. من الجنة والناس, жинех а, адамех а хилла долчу шайтӀанех. ТӀаккха: إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه. Оцу шайтӀано шуна кхерам луш дерг боху, أولياءه, шен эскар ду хьуна боху, шен гергара нах бу хьуна боху. فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Оцу шайтӀан эскарех ма кхералаш. Шех кхералаш шу иман диллина делахь. Делах кхерар. Делах кхерар царний, Дела шена гуш вацахь а, и Дела ву хаа адам са оцу Делах тешаш ма ду бусулба иман диллинчун, бусулба иман диллина Делах тешар ду. Дала кхоьллина ву, Дала кхобуш ву, тӀаккха оцу Делах кхера везаш ву. И Дела гуш вацахь а, и вуй хууш ма ду, иман диллина муъмин стагана и Дела хилар хууш ду. И Дела вуй хууш ду, цундела оцу Делах кхерар царний шен дегӀ цӀандан дезаш ву, шен са цӀандан дезаш ву, шен дегӀ а, шен са а, ша оцу Далла дуьхьал кхетар вуй хууш. Иман диллина стаг къемат дийнахь Далла дуьхьал хӀотта везаш вуй хууш ву. ТӀаккха Далла дуьхьал хӀотта везий хууш волчунна хаа дезаш, оцу къематден ша хӀун кечдина? Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, аьлла: Ша шуна ца гуш дерг а го шена, шуна ца хезаш дерг хаза а хеза шена. Оцу стигалахь, стигал юьззина ю аьлла пайхамар. Оцу стигалахь биъ бег биллал меттиг яц, шена чохь малико сужуд дина малик долуш бен. Я сужудехь малик долуш бен, я рукуӀехь малик долуш бен. Шена хууш дерг шуна хууш делахьара, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, шу кӀезиг доьлур дара шуна, шу дуккха а доьлхур дара шуна. Дуьнен чохь самукъа дохуш, тӀаккха лелар дацара хьуна шу, аьлла пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Иштта къемат де ду и боху. Веза хилла волчу Дала шен Къуръан чохь: «يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد». Веза хилла волчу Дала боху, иштта къемат де ду иза боху. ХӀора дегӀана ша дина долу дика хьадеана карор ду цунна. Дуьнен чохь ша дина долу дика хьадеана лаьтташ карор ду цунна. Ша дина долу гӀо и меттехь лаьтташ карор ду цунна хьадеана. И меттехь ша дина долу гӀонаш гичи, ша дина долу гӀонашний шений юккъехь дукха йоккха меттиг хилар дезар ду цунна боху. Веза хилла волчу Дала шен дегӀ кхерам ло шуна боху, шех кхера. Шех кхера а ца Ӏаш, шен къинхетаме сатийса боху. «ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد». Веза хилла волу Дела шен лайшца кедамерца къинхетаме ву хьуна боху. Къематдийнахь адам, дуьнен чу адам дуьххьара бер даьлча, дуьнен чу ма-даллара, тӀехь хӀума йоцуш, когахь хӀума йоцуш, суннат ваза догӀур ду боху къематдийнахь адам, Дала юха шолгӀа денбеш. И меттехь Далла дуьхьал адам деъчи, царна карон дерг шаьш дуьнен чохь динарг ду. Дуьнен чохь шаьш дика динехь, дика карор ду царна, нагахь санна вон динехь, шайн дегӀан бен бехк ма буьллийла цара боху пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Иштта бусулба стаг Делах кхера везаш, дуьнен чохь адамо йоккха йолу хан а яздина ю, адаман рицкъа а яздина ду, адам декъала хилар, дакъаздаьлла хилар иза а яздина ду. Нагахь санна адам декъала хилла делахь, оцу декъала хиллачу наха лелош болу некъ а оцу адаман лело атта дина хир ду ша боху. Нагахь санна бусулба нахана цара ламаз шен хенахь деш делахь, ламаз дечу хенахь церан самукъадолуш делахь, Дела хьахочу меттехь церан самукъадолуш делахь, бусулба нах гуллучу меттехь церан самукъадолуш делахь, мархий бутт тӀебогӀучу хенахь церан самукъадолуш делахь, марха кхобучу хенахь церан самукъадолуш делахь, Къуръан доьшучу хенахь, бусулба хьехам бечу хенахь церан самукъадолуш делахь, и дегӀ цунна яздинарг и дегӀ декъала хилар ду. Пайхамар заман чохь, Делан салам хуьлда цунна, пайхамар хьехам беш волуш, цхьа кхо стаг вара боху хьавогӀуш. Оцу кхаа стагах цхьаъ пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Ӏаш йолчу тобанна юккъе ваха а вахана охьахиира боху. Цхьаъ а юьстах сецар боху, гено жимна. Важа кхозлагӀниг дӀавирзина дӀавахара боху. Юха пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ша къамел дина, хьехам бина ваьлча, ша дийцичунна цхьана кхаа стагах лаьцна элира. Цхьа кхо стаг вара хьавогӀуш, царех цхьаъ а Делан хьехам хаза а хезна, оцу Делан хьехаме ладогӀа Далла тӀевирзара иза. И Далла тӀевирзича, Дела тӀевирзара цунна, Дела дуьхьал веара цунна. Дала къобал дира цо, цунна ладогӀа. Далла тӀевирзара цхьаъ, Дела цунна тӀевирзара. ШолгӀаниг юьстахваьлла эхь хеташ сецара, цунах Далла эхь хийтара. КхозлагӀниг букъ берзийна дӀавахара, оцу кхозлагӀчух Дала букъ берзийра, аьлла элира пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. Бусулба нах болчу меттехь, бусулба нах гуллучу меттехь, ламаз дечу меттехь, рузба дечу меттехь, Къуръан доьшучу меттехь, Ӏилма Ӏамочу меттехь, и адам самукъадолуш делахь, цига дӀагӀерташ делахь, и адам, оцу адамна яздинарг Дала, оцу адамо шена хаьржинарг ша дуьнен чу долучу хенахь, и меттехь диканиг хилар билгало ю. Нагахь санна цунна, Цо бусалба нах и безаш вацахь, бусалба нах болчохь и самукъа долуш вацахь, тӀаккха Ӏеса нах санна цуьнан гергарло делахь, Ӏеса нах болчохь цуьнан сапаргӀат цуьнан цигахь делахь, тӀаккха хаа ду оцу адамо шена, ша дуьнен чу волучу хенахь, шена къастийнарг ша дакъазавалар хилар. Пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле доӀа деш хилла. ХӀун аьлла деш хилла? «يا مقلب القلوب». ХӀай дегнаш хьийзош верг. Веза хилла волчу Дала боху, адам дегнаш Делан шина верг юккъехь ду, шена ма-луъу Дала хьийзадо уьш. Цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Дала шена ма-луъу хьийзадо бохург хӀун ду аьлча, шена лаахь дикачу новкъа тӀе доккху, шена лаахь вочу новкъа тӀе доккху. Цундела пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀай дегнаш хьийзош верг, сан дог хьайн дин тӀехь сацадехьа бохуш, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, Деле доӀанаш дина деш хилла. Дала Къуръан чохь ма-баххара, Делан элчано шайга дӀакховдийнарг схьаэцалаш, Делан элчано шайга юхадовла аьллачух юхадовлалаш, боху Дала Къуръан чохь. ТӀаккха пайхамара, Делан салам хуьлда цунна, хьагайтина доӀанаш деш хилалаш. ХӀун доӀанаш? ХӀай дегнаш хьийзош волу Дела, тхан дегнаш хьайн дин тӀехь совцадехьа бохуш, Деле вай а доьху. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ХӀай Дела, хӀай дегнаш хьийзош волу Дела, тхан дегнаш хьайн дин тӀехь совцадехьа. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة العالية، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، إنك لا تخلف الميعاد.